An apwoyo matek tutwal lutinowa me Acholi Lives and Learn Matters, apwoyo matek tutwal awinyo lok mabeco mapat pat ma wubedo ka nywakone man makato lok kom odwong. Dong odwong i Acholi, Acholi giniang i kom odwong kit man, odwong Tye ki tic mapol, tic mukene tye me kwer, tic mukene tye me konyo jami mukene ma paco odwong me acel tye macalo lanyut Gin muweko Acholi pe giye ni myero kiob odwong ni kwero-ni pienne pol kare kitiyo kwede me timo jami mukene makatone i kom lyel. Acholi ka inen dano oto ka kikano Jo mukene ma ka ineno oto to buca nyo oto mwony ineno kicito kibako ci kiketo dwong me acel odwong obedo yat ma toppe tek rii pi kare malac ci dong kitiyo kwede me lanyut ka in itye ka wot i lum ci nongo odwong kiguro kaka mo. Wii cako ringo ni ok ka kenyo ba gin mo tye iye. Odwong pe kitiyo kwede ata pe kiguro ata. Odwong ma iwinyo acwali wai ni dog gang dong kiloro ki odwongi pe dong lapaco aye loro. Larok aye dong bino loro dog gang moni pien nongo ngatto mo ma dong romo konyo gange odong peke nyo ka iwinyo iwaco ni gang dog gang Acholi dong kibiloro ki odwong nongo paco dong oling paco dong oto ngatto mo ma dong romo konyo paco en odong peke nongo dano otum oko ci wek dog gang ajo-ni ba dong kicelo ki odwong tyen lokke ni ngat mo keken ma kato en odwongi nongo dong tye i doggola kenyo bedo calo lanyut in ngat mo ni kato ci dong ibedo ki tam ibedo ki par wii gang man dong oto. Oweko Acholi ocako celo dog ganggi ki odwong. Acholi onongo lworo to mada, kadi wa i cawa-ni. Weko naka wer mapatpat bene ni kong angeyo gang pa togi, kono onongo ca okene icito ito oko. Weko Acholi ka gang ma to maro timme iye, dano maro rwenyo, lutino maro rwenyo, Acholi dak koko. Nongo kiniang ni gin marac tye i cere eno-nu, ci kicelo dog gang-ngo ki odwong bene kikobo oko mabor wek ngat mo keken ma wok kato ba neno ni ka kenyo eno-nu ba gang eno-nu olok tye iye. Ci oweko Acholi onongo dong guketo kigeng ni odwong pe kiobo kweru. Ki jami mukene tic mukene mere me paco eni-ni tye gin ma kilwongo ni malaga pe angeyo ka en ni leb cwahili ento i kit pa cwali kilwongo ni lakol ogoc mano cipun nyo malaga kilwongo ni lakol ogoc jo mukene gipayo kigwodo maber mano bene nongo kimiyo me kwer ki mege. ma pud gunywalo anywala, meno me kwer mege ma pud onywalo anywala. En bene ki ogwec lawi ayaka-ni bene in inongo en kingado en ci kirobo i wang nak two maber ci kiyeto meno bene kiyo odii mada pi in odek. Jami mukene bene en kit acwali niang kwede i kom odwong en aye lwite eni-ni kirubo ki gin ma kilwongo ni tutu meno yat twol eno ka inen twol otongi en lwito dwong eno nongo konyo matek adada ka kirubo ki tutu ki bene jami mukene en aye inongo ni dwong bene konyo I ker, i gang ker, labolle calo bota kany, bul ker pol kare kingabo i wi odwong, nongo kiyubo makar ni gin adek ci kikunyo i ngom, kikunyo i dye ot. Ento i dye ot eno nongo ki malo ka ma okaro iye-ni aye dong kingabo bul iye. Mano pe yat mo ata. Ento odwong keken aye kitiyo kwede me ngabo bul ker. Odwong bene nyige eni-ni ma kicanyo-ni ka in inyamo, iwango ci inyamo en man ma dong kome onyak-ki, cango kal, kal ma ineno yelo dano matek adada-ni cango kal kit ma giniang kwede eno. En bene moce Moce man ma ineno kikunyo lwete ki piny ci kiyubo moce maber en bene tye i kin yat ma kitiyo kwede me ajula ka inen paco lutino tiko rwenyo woko latinni dong kijulo ajula yen mapol tye ma kijulo ki lutino en odwong tye i kine ka inen kitiyo ki odwong ci latin meno nongo ka nyako kibicako ladwong. Ka awobi kicako dwong, mano nongo kitiyo kwede me kwer me ajula. Mano en aye jami mukene ma olo an atamo ni myero atiti ki lutinowa me Acholi Lives and Land Matters man ma lukke ki lok kom dwong. An apwoyo matek tutwal I cer mukene ma nongo pe awaco ca okene i cer mukene bene giniang ticce i yo mukene mapat pat ducu olo nongo kelo wi dano acel ni actually giniang gin mo i kom odwong. Pi man an apwoyo matek tutwal apwoyo wun ducu alego bene en jo jok ka kwariwa kurye cinge wek jowa ma gin tye ka rem labolle aniang latinwa labol Tye ki arem, atamo ni jojok ka malo gurye cinge wek enongo alokaloka, jo ducu ma ca okene nongo del nongo tye madyaka bene ducu alego en lega acel eni-ni. An apwoyo matek tutwal jojok ka malo ogwoko weng.